Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana nih kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik, tapi agak sedikit bad mood gitu. Oke, jadi hari ini agak sedikit bad mood gitu ya. Kalau boleh tahu bad mood kenapa sih? Bad mood karena saya ngerasa tuh kalau misalkan kok saya susah ya gitu buat nyari teman main. Oke, jadi Anda itu merasa bad mood karena mungkin Anda merasa kesusahan gitu untuk mencari teman untuk bermain gitu ya. Oke, baik. Nah, mungkin sebelumnya saya ingin berterima kasih kepada Anda karena Anda telah mau menyempatkan hadir lagi dalam sesi konseling yang ketiga ini bersama saya gitu ya. Nah, kan pada sebelumnya di sesi kedua Anda berada di skala 8 ya? Iya. Nah, oke, baik. Nah, mungkin kalau boleh tahu di sesi ini Anda ingin mencapai di skala berapa? 10. Skala 10. Oke, baik. Nah, gimana setelah kita melaksanakan sesi yang kedua kemarin, ada gak sih perubahan-perubahan yang terjadi di tubuh Anda? Ada sih, nggak jauh beda sama di sesi kedua atau tiga. Karena kan kalau di sesi kedua mungkin cuma niatnya aja pengen ngobrol sama orang baru. Tapi setelah melaksanakan sesi kedua ini, saya sudah mulai mempraktekkan langsung. Gitu. Oke, baik. Jadi perubahan baiknya itu mungkin setelah melaksanakan sesi kedua, Anda langsung mencoba mempraktikkan ya, bukan cuma niat doang untuk mungkin berbicara dengan orang-orang yang belum dikenal sebelumnya. Oke, nah mungkin di sesi sekarang mungkin agak berbeda ya dengan sesi yang pertama dan kedua gitu. Nah, sekarang di sini saya ingin Anda itu menentukan satu masalah yang paling membuat kamu tidak nyaman dan yang sangat membuat kamu ini merasakan emosi yang tidak mengenakan dan mengganggu hidup kamu gitu ya. Dan juga sehingga masalah tersebut membuat kamu ingin mengatasi permasalahan tadi gitu. Bisa Anda sebutkan gitu. Boleh permasalahannya berbeda dari permasalahan yang sudah dibahas sebelumnya. Tapi lebih ke saya tuh selalu tidak percaya diri kalau misalkan saya presentasi di kelas. Oke, jadi permasalahan yang tidak mengenakan itu adalah Anda itu selalu tidak percaya diri ketika Anda melaksanakan presentasi di depan kelas gitu ya. Oke, baik. Apakah sekarang, mohon maaf ya, sekarang saya ingin Anda menunjukkan tangga. Nah, setelah itu tarik nafas pelan-pelan, lalu keluarkan melalui hidung dan juga perlahan ya, secara perlahan. Nah, mungkin sekarang bisa dipraktik. 1, 2, 3. Oke, baik. Nah, saya ingin kamu memunculkan sebuah layar ya. Dan layar itu berisi tentang situasi pertama kali ataupun situasi yang membuat kamu merasa tidak nyaman. Apakah sudah terbayang? Iya. Oke, baik. Nah, sekarang pastikan layar itu akan menyala di hitungan ketiga. 1, 2, 3. Sudah? Oke. Dan pastikan juga situasi atau momen yang tidak mengenakan tadi mulai tergambar seperti kamu menyalakan sebuah layar itu. 1, 2, 3. Apakah sudah? Oke, baik. Dan tentunya kan situasi yang sekarang Anda bayangkan ini saya tidak mengetahuinya ya. Tapi tentunya situasi tersebut adalah situasi di mana membuat Anda tidak nyaman gitu. Jadi sekarang pastikan layar itu benar-benar nyata dari suaranya, mimik wajahnya gitu ya, ataupun kata-katanya gitu ya. Nah, sekarang jika sudah, saya ingin Anda melaksanakan scanning gitu ya, dari ujung kepala sampai ujung telapak kaki Anda gitu ya, dalam hitungan ketiga. 1, 2, 3. Mulai scanning. Terus baru ya, jadi mungkin 1, 2, 3 gitu. Oke, baik. Coba bisa Anda omongkan ya atau sebutkan ada di bagian tubuh sebelah mana perasaan tidak nyaman itu. Bisa mungkin ada di kepala, leher, pundak, dada gitu, atau di sebelah tubuh manapun. Bisa disebutkan. Mungkin di sebelah dada. Sebelah dada. Oke, baik.
Nah, sekarang saya ingin kamu melipat gandakan perasaan tersebut 10 kali lipat lebih terasa dari sebelumnya. 1, 2, 3. Sangat terasa ada di bagian tubuh, bagian dada tadi, seperti yang Anda sebutkan. Dan saat ini saya ingin memberikan kesempatan untuk Anda memberikan nama kepada emosi negatif tadi, dan berada di bagian tubuh mana gitu, bisa Anda sebutkan nama dan bagian. Bagiannya sebelah sini. Oke, di hati. Dan namanya mungkin untuk emosi. Namanya si C. Si C. Oke, baik. Jadi mungkin situasinya berada di dalam dada ya, dan juga diberi nama si C. Oke. Nah, jika emosi tersebut sudah diberikan nama, boleh sekarang dilakukan scaling dari 1 sampai 10. Misalnya perasaan itu ataupun emosi itu Anda rasakan dari skala 1 atau sampai 10, bisa disebutkan? 8. Oke, jadi berada di skala 8 ya. Jika sudah, sekarang letakkan tangan kamu pada bagian tubuh yang paling merasakan emosi negatif tadi. Boleh letakkan. Oke, baik. Sekarang saya ingin Anda tarik nafas dalam-dalam, lalu rasakan emosi dan nama tersebut, lalu hembuskan pelan-pelan. Nah, sekarang silakan letakkan kembali lengan Anda di paha Anda. Sekarang kita bisa kembali lagi ke situasi konseling tadi, dan sekarang kamu bisa membuka mata kamu. Oke. Nah, ketika tadi Anda mempraktikkan, ada gak sih sesuatu yang Anda rasakan? Lebih ke gak percaya diri aja. Oke, jadi yang Anda rasakan itu gak percaya diri gitu ya. Oke. Nah, selanjutnya kita itu akan melaksanakan ketuk pintu hati pada titik K27 gitu ya. Contohnya itu seperti ini, diketuk gitu ya. Lalu kita akan melakukan reset jalur energi, yaitu menutup titik K27 secara bersamaan sambil menarik nafas panjang lewat hidung dan kemudian hembuskan lewat mulut ya. Nah, setelah itu nanti saya akan membantu kamu ataupun Anda itu menyebutkan niat untuk melepaskan sisa emosi dalam diri kamu gitu ya. Dan setelah menyebutkan niat, dilanjutkan dengan stretching dengan cara menarik nafas panjang, kemudian hembuskan sambil menggerakkan tangan mulai dari bawah bibir turun ke bawah sejajar ke garis tengah tubuh gitu ya, sampai di bawah pusat gitu ya. Nah, sekarang coba Anda tutup mata Anda dalam hitungan ketiga. 1, 2, 3. Oke, baik. Lakukan ketuk titik K27 tadi. Ya, sambil tarik nafas pelan-pelan lalu hembuskan. Oke, baik. Jika sudah bisa berhenti, lalu kita lanjutkan melaksanakan stretching mulai dari bawah bibir turun ke bawah sejajar dengan garis tengah tubuh. Oke, baik. Oke, jika sudah, sekarang buka matanya secara perlahan. Oke, baik. Nah, kan tadi sebelumnya Anda itu menyebutkan berada di skala 8 ya. Nah, sekarang setelah kita melaksanakan ketukan titik K27 tadi, apakah skalanya berkurang atau bahkan menambah? Berkurang. Sekarang berada di skala berapa? Skala 4. Oke, baik. Nah, di sini boleh gak sih saya tahu sudah berapa lama emosi ini Anda pendam gitu ya, dan Anda rasakan? Dari awal masuk kuliah sih. Oke, dari awal masuk kuliah, berarti sudah sangat lama gitu ya. Oke, nah gimana sih dulu hidup kamu ketika kamu terus-menerus menyimpan emosi tersebut selama ini gitu? Ketika kehidupan kamu selalu menghindari ketika saya akan mengikuti emosi. Oke, jadi Anda menghindar gitu ya selama ini. Oke, baik. Nah, apa sih kerugian ketika Anda terus menyimpan emosi tadi? Bisa sebutkan 5 kerugiannya. Yang pertama, saya jadi
dijauhi oleh teman-teman kelas atau lebih ke teman sekelompok. Yang kedua mungkin saya jadi dicap buruk gitu ya sama dosen. Yang ketiga saya selalu tidak memiliki kepercayaan diri. Yang keempat saya pastinya nilai saya jelek. Yang kelima saya tidak memiliki teman. Oke, baik. Jadi yang tadi itu 5 kerugian ya ketika Anda terus-menerus menyimpan emosi tadi. Nah sekarang apakah kamu ingin keluar dari emosi buruk tadi? Ya. Oke, ingin keluar. Jika Anda sudah bisa keluar nih dari emosi tadi gitu ya, apa yang akan Anda rasakan dan juga terjadi dalam hidup Anda? Mungkin lebih percaya diri. Ya, lebih percaya diri. Nah sekarang saya ingin Anda coba bayangkan dan rasakan ketika diri kamu ini telah mendapatkan ataupun mengalami 5 keuntungan tadi. Dibayangkan saja apa disebutkan? Dibayangkan saja tapi bisa disebutkan keuntungannya apa? Yang pertama pastinya nilai saya jadi bagus. Yang kedua saya tidak dicap buruk lagi oleh dosen dan teman-teman saya. Yang ketiga saya memiliki banyak teman kelas. Yang keempat saya tidak dijauhi oleh teman-teman lagi. Yang kelima tentunya saya jadi memiliki tingkat kepercayaan diri saya meningkat. Oke, baik. Jadi yang tadi 5 keuntungan ketika Anda bisa melepaskan emosi tadi gitu ya. Nah sekarang kita akan melakukan pelepasan emosi yang masih tersisa di diri Anda gitu ya. Sekarang Anda bisa pilih salah satu warna yang paling Anda sukai. Warna pink. Oke, baik. Nah sekarang saya ingin Anda tutup mata terlebih dahulu gitu ya. 1, 2, 3. Nah sekarang bayangkan di dalam dada Anda ada berbentuk hati gitu ya. Nah hati ini adalah tempat untuk menampung emosi-emosi yang Anda rasakan gitu. Apakah sudah bisa? Oke, baik. Nah sekarang bayangkan energi ataupun emosi negatif yang tersimpan di dada ataupun di hati tadi gitu ya, disimpan, terserap dan juga berkumpul di dalam hati tadi yang berwarna pink. Apakah sudah terbayang? Oke, bagus sekali. Kemudian tarik nafas perlahan dari hidung, hembuskan lewat mulut gitu ya. Izinkan semua energinya menuju pada hati itu. Bagus sekali. Nah, pastikan semua energi, emosi, pikiran yang pertama kali dibayangkan ataupun diucapkan tadi terkumpul di hati itu gitu ya. Oke, baik. Coba tarik nafas lagi. Lalu hembuskan. Oke, nah sekarang kamu niatkan untuk mengalirkan warna pink tadi yang telah menyerap emosi dan energi pada hati tersebut ke telapak tangan sebelah kanan kamu, gitu ya. Nah, telapak tangan kamu itu berlaku sebagai vacuum cleaner yang menyedot warna berisi emosi dengan cepat dan sangat kuat. Nah, letakkan tangan kamu di hati kamu. Oke, baik. Pastikan semuanya tersedot di vacuum cleaner itu ya. Semua emosi dan juga semua hal-hal buruk tersedot di vacuum cleaner tersebut. Oke, letakkan tangan kanan kamu di hati kamu, sudah ya. Lalu selanjutnya, jika kamu sudah merasakan panas dalam telapak tangan kamu, maka buka mata, lalu berdiri dan kibaskan tangan untuk membuang emosi negatif tadi. Oke, baik. Nah, setelah kita mempraktikkan tadi nih, apa yang Anda rasakan? Lebih ke relax dan kayak seakan-akan mendorong saya untuk ayo bisa lebih percaya diri. Oke, baik. Jadi Anda bisa lebih relax gitu ya dan mungkin berubah menjadi lebih baik lagi. Nah, mungkin dalam sesi ketiga ini apakah Anda sudah bisa mencapai skala 10? Ya. Oke, alhamdulillah ya, akhirnya skala Anda bisa tercapai gitu ya. Dan semoga semua yang sudah kita praktikkan bisa terus dilanjutkan ya di kemudian hari. Mungkin saya cukupkan ya sesi ketiga ini karena Anda sudah bisa mencapai di skala yang Anda inginkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.